Filleann an phone. Pictiúr a hain. Tránóna amháin tin chathair cárde, Mára, Seán, Siobhán agus Mike amach go bílean i dólach dar bannam pasta blasta le ciúra a dhéanamh bhre láithreáin. Cuireann an freastalí fáilte rompa agus taspáineann sé a mórd dóibh. Tá sé in aice na fhuinóige agus tá radharc áling acu. Pictiúr a dó. I pictiúr a dó tá an grúpa ag fécint ar an míochláir ag déanamh iarachta rud éigin ón lista fada a phiocha le hithe. Is léir gur bíleann na dálachaí mar go bhfuil anchuid greengraf den tír ar an mala. Tá sladmharga ar siúl sa bhíleann den deir seachtaine. Tá pasta na roimhe ar díal ar phrais íseal. As arable le thuaile, fecinn Seán fón póca atá fágtha ina dhéag ag duine éigin. Pictiúr a trí. Phiocann Seán suas an fón póca agus téann sé chun caint leis an bhreastalí chun an scéal a bhíonú dó. Bhí fón póca fágtha ar an uairlár in aicelam ar sa Seán. Is dócha go bhfuil sé cailte ag duine éigin agus go bhfuil sé áilearg inis. Gabhann an freastalí buíochas le Seán as ucht a bhacháintachta agus filleann Seán ar an mórd. Coimeadann an freastalí an fón in áit thábháilte ar feadh tamil. Pictiúr a chathair. Sa pictiúr seo tá an bia ar an mórd agus tá an chathair acu ag buint antainmh as an méile. Tá pizza, pasta, uisce agus teoch chúlínach i measc nithe blasta eile á nithe agus á nóil acu. Níl an béile déir agus tá sé anbhlasta dar ló. In áit éigin eile feicimid únéir an óin agus é cráite amachchas amach faoine ón. Níl clú dá leidige car ág sé é. Beartaíonn sé fille ar an míleann le fisrú ar ág sé ann é. Pictiúr a chuig. Shroisin únéir an óin an bhíleann agus tugtar an ón ar eistó. Tá an tá dearg leis. Gabhann sé buíochas ollmhór le Seán agus deir sé go raibh sé anmhórtha faoine ón mar go mbíonn sé ag teastáil uaig i gcónaí. Tá Seán sásta leis féin go ndearna sé an rud ceart. Pictiúr a sé. I pictiúr a sé tugann únéir an óin €20 don freastalí le hiac as millseog an duine don chathair a chabhraigh leis. Tagann an freastalí chuig an mórd le ceithre glunne lán le €8, ceann amháin an duine. Tá riméid ar an gcathair. Ní raibh siad ag súil leis sin ábhar iontais iontach atá ann. Buineann siad sult as an gcuid eile deníthe. Is léir gur fiú an rud ceart agus macánta i dhéanamh i gcónaí. Ceistena. Cén bhfuil seog a aon siad i pictiúr a sé? Cén sort bialanna í? Conas sa bhaithíonn únéir an óin i pictiúr a chathair.